Poezja przed północą. Nowe książki poetyckie przedstawia Iwona Smolka. Janusz Andrzejczak, łagodnia. Taki tytuł nosi najnowszy tom poety. A w nim wśród wielu wierszy znajdziemy i ten, którego adresatem jest człowiek, który porzucił miasto, jego pośpiech i codzienne problemy. Wybrał to, co Januszowi Andrzejczakowi jest najbliższe. Życie wśród zieleni. Nie wiem. Pojedynczy patyk byle co złamie. W wiązce każdy jeden sobą jest silny. W górskim potoku jeden z drugim kamień nie spłynie, opierając się o inny. Ale gdy wściekle duje halny wicher, Las zwarty na szczycie oporu szaniec Legnie pokotem, gdy samotne, ciche Jedno, jedyne drzewo się ostanie. Kimże ja jestem? Bez wiązki, patykiem? W niej, jednym z wielu, czy samotnym drzewem? Milczeniem, szeptem, spokojnie i krzykiem łamie się, szumie, uginam, że nie wiem... Przemijanie. Pierwsze liście jak ptaki zlatują już z drzewa. Drepcze sobie staruszka, włos jej wiatr rozwiewa, z rosy na pajęczynach różaniec święty, mgieł woalem przykryta od głowy popięty. Drepcze sobie staruszka, plecie babie lato, jest królową, ma świte i pałac z komnatą. Wiatr jesienny ją trzyma za wytworną suknię, liście niczym motyle siadają na płótnie. Jest w astrach, chryzantemach i na włoci cała, niebo, habrowe, pola i las to jej pałac. Sowa babci przysiadła na zgarbionym karku. Berłem jest jej borowik, tronem ławka w parku drepcze sobie staruszka. Krótkie królowanie ledwo co innej świta już szykuje sanie. Czytając ten wiersz, nie mam wątpliwości. Że te postaci są autentyczne, tak jak autentyczne są wszystkie krajobrazy, które odnajdujemy w tej poezji. Nic tu nie jest wymyślone ani rośliny, ani rzeki, jeziorka, ani ludzkie losy przeżyte, odczute, z niezwykłą wrażliwością oddane w poetyckim obrazie. To jest wyobraźnia współtworząca, która potrafi z tego, co jest dane, wyczarować świat równoważny. Echem. Z mgły ciszy i echa, i z babiego lata, z kropelki na listku, z nut na pajęczynie, z prześwitów na duktach, z puchu, co ulata, z tego, co przemija, choć nigdy nie minie. Zlatują, z zakresu, z zadali, z zacieni, z zapoczątku i końca, alfy i omegi, żurawie. Śród wiosny lata i jesieni, w garncu żurawiny, pełnym aż po brzegi. Gdy marzec w przestworza ich strzała się wbija i grot jej klangorem przez ciszę przenika. Ona na to milknie, wyciągnięta szyja szuka w bagnach rzeki błędnego ognika. Lądują gdzie żarzy i na przemian gaśnie, gdzie płuca doliny pracują jak miechem. Tam rodzą się z gniazd ich legendy i baśnie I ich głos przenikliwy, co jest samym echem. Cieniu, cieniu żywiczny spod sosny, Cieniu leszczyny orzechowy, Spod trawy cieniu jak kosmyk, zielony raz, a raz płowy, Cienie przeciw gorączce, potne gdzie krzew maliny, Strcin, topul, cienie szemrzące z szemranej swej przyczyny. Cieniu spod lipy miodowy, na lipca po pracy fieste, cieniu raz taki raz owy, cieniu mój, jaki ty jesteś. Wiersze Janusza Andrzejczaka czytał Andrzej Ferenc. Dobranoc mówi Iwona Smolka.